كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Керла сифат дуьйцур ду вай, иншааллахӀ, хӀокху жайнехь. Хьахийна долу. Иза АллахӀ Ӏарш тӀехь хилар дуьйцуш. ومن ذلك قوله تعالى, Ибн Къудама Макъдисис боху, АллахӀа къинхетам бойла цунах, иштта вай тӀелаьцна ийман дуьллуш, дӀа а ца тоьттуш, харц ца деш, харц долу маьӀнаш ца долуш тӀелаца дезаш долу хӀуманех ду АллахӀан дош. АллахӀа боху, Ӏазза ва Джалла: الرحمن على العرش استوى. Къинхетаме верг Ӏарш тӀе дӀанисвелла. ТӀаккха и Ӏарш, трон олу цунах оьрсийн маттахь, цуьнан маьӀна дуьйцу, и бохург, и Ӏарш хӀун ю дуьйцу Ӏали Худайра шен шархьагахь. Иза хӀокху Ӏаламийн, хӀокху дерриге Ӏаламийн тхов бу боху. Ӏаламийн тхов бу боху. ТӀаккха АллахӀа уггар доккха кхоьллина долу хӀуманех хӀума ю и. АллахӀ эцу тӀехь ву. Цо ма-аллара, Къуръан чохь ворхӀ меттангахь деана и АллахӀ Ӏарш тӀехь хилар. Вай салафашийн иджмаӀ ю эцу тӀехь. Барт хилла Ӏеламнехан АллахӀ Ӏазза ва Джалла Ӏарш тӀехь хилар. ТӀаккха и истава, и дӀанисвелла бохуш долу маьӀна, цунах вай, салафаша кхаа-деа маьӀнагахь сацийна иза. ТӀаккха Ӏали Худайрас шархьангахь ма-аллара: وأهل السنة والجماعة يثبتون استواء الله على عرشه بهذا المعنى: علا واستقر وارتفع، وبعضهم يضيف قعد وجلس. Иштта ахьлу сунна вал джамаӀас сацадо АллахӀ Ӏарш тӀехь хилар. ХӀокху хьадохур долу маьӀна цуьнан. ХӀун маьӀна сацадо? Ӏала олий, хьалаваьлла, лекхаваьлла, вастакъарра, дӀанисвелла, вартафаӀа, иза лекха хилар ду, лекха хьалавалар ду и. Ва баӀдухум юдифу къаӀада ва джалас. Кхин цхьацца болу салафаша хьала вахиъа олий тӀетуху цара. Ай, АллахӀ вахиъа Ӏарш тӀе олий. ТӀаккха вайна тӀехь ду и цунна цӀийнан ийман диллина вай тӀелацара, кхечу хӀуманех тар ца деш, кхечу хӀуманех тар ца деш. Иштта хила мега, вуьшта хила мега, нехан тайп-тайпа ойланаш даже цуьнан яц еш, вайна тӀехь дерг и тӀелацар ду. КхидӀа хьахдо сифатул Ӏулув дуьйцуш, АллахӀ лекхахь хилар дуьйцуш. قال المصنف: وقوله تعالى, иштта АллахӀ лекхахь хилар дуьйцуш, кхин далил даладо хӀокхо Ибн Къудама Макъдисис, АллахӀа къинхетам бойла цунах. ТӀаккха боху хӀокхо, аят хьадалалой: أأمنتم من في السماء, олий. Аша обезопаситься диний аша стигалахь волчунах, аьлла, оьрсийн маттахь даьлча, ай, тешаш дуй шу, оцу АллахӀо шайна Ӏазап дийр дац аьлла, и АллахӀан инкарло еш болнаш, и АллахӀанах ца тешаш болнаш, цуьнца ийман ца дуьллуш болнаш. Иштта теш дуй шу, кӀелхьардевллий шу, или гӀазкхийн маттахь аьлча, обезопаситься диний аша оцу АллахӀанах. И маьӀна ду цуьнан. Ай, оцу аятехь гуш дерг хӀун ду? أأمنتم من في السماء. في السماء аьлла маьӀна дала иза. Хьадалийна АллахӀо шех, ша вуьйцучохь, ай, стигалахь волчунах. وقول النبي صلى الله عليه وسلم, иштта Делан Элчано хьадисангахь аьлла: ربنا الله الذي في السماء تقدس اسمك. ربنا الله الذي في السماء, вай Дела ву АллахӀ стигалахь волу, стигалахь лекхахь волу, تقدس اسمك, сийлахь хилла-кх хьан цӀе. Оьрсийн маттахь аьлча, свято твоё имя аьлла. Эцу хьадисангахь хӀун гойту вайна Делан Элчано аьлла, عليه الصلاة والسلام: ربنا الله الذي في السماء. АллахӀ ву вайн Дела, стигалахь волу, стигалахь волу Дела ву вайн. Иштта, эцу хьадисо гойту вайна, эцу аятангахь билгалделира вайна АллахӀ лекхахь хилар. وقال للجارية, иштта цхьана лайнега зудчуьнга, рабынега Делан Элчано хаьттина хилла: أين الله؟ АллахӀ мичахь ву аьлла. قالت: في السماء. ТӀаккха цо ответ делла цуьнга: стигалахь ву аьлла. Цо жоп делла цуьнга: стигалахь ву аьлла. ТӀаккха Делан Элчано аьлла цо аьллачарна: أعتقها فإنها مؤمنة. И лай йолчуьнга, и цунна, أعتقها فإنها مؤمنة. КӀелхьарйоккхийла ахь, ай дӀахоьцийла ахь иза, бакъала ийман диллина ю, муъмин ю и. ТӀаккха Малик ибн Анас дийцина и хьадис, иштта Муслимс дийцина и хьадис, достоверный хьадис ду и. Кхиболу имамаш дийцина и. وقال النبي صلى الله عليه وسلم لحصين, Делан Элчано аьлла, цхьа Хьусайн бохуш волу, цхьана бусулба дина, цунна бусулба дине валавар, цунна бусулба дин дуьйцучехь, бусулба дине вола олучехь, цуьнга Делан Элчано хаьттина цуьнга, عليه الصلاة والسلام: كم إلها تعبد؟ Мел делан Ӏибадат до ахь? Мел делан Ӏибадат до ахь? قال: سبعة. ВорхӀан до ша аьлла, ответ делла цунна. ВорхӀан до ша Ӏибадат, ستة في الأرض وواحدا في السماء. Ялх, эца ворхӀанах ялхана хьо латта тӀехь волу, وواحدا في السماء, цхьаъ стигалахь волу. قال, ткъа Делан Элчано хаьттина цуьнга: من لرغبتك ورهبتك؟ Ахьа аса Ӏибадат деш волу ворхӀе деланах ахь сатуьйсуш, кхоьруш, церах муьлханиг ву ахь Ӏибадат деча, хьо уггар чӀогӀа сатуьйсуш верг, хьо цунах кхоьруш верг эца ворхӀ делех? قال: الذي في السماء. ТӀаккха эца Хьусайн бохучо жоп делла Делан Элчанга, عليه الصلاة والسلام, стигалахь волниг ву ша кхоьруш, цунах сатуьйсуш, иштта цунна Ӏибадат деш верг. ТӀаккха Делан Элчано аьлла цуьнга: فاترك الستة واعبد الذي في السماء وأنا أعلمك دعوتين. И ялх Ӏад витийла ахь, стигалахь волу цхьанна Ӏибадат дойла ахь, ай АллахӀан. Эца хьадисангахь хӀун гойту вайна? АллахӀ стигалахь хилар. ТӀаккха эца мушрик хилла волу стагана Делан Элчано хаьттинчохь, мел делан Ӏибадат до аьлча, ворхӀан до аьлла цо, ялхан лаьттахь волу, ай шайн идолшан. Шайн идолшан. И ворхӀолниг стигалахь волу аьлла цо, АллахӀан. ТӀаккха эца хӀумано тӀегойту вайна мушрик стаг, эца хенахь хилла волу бусулба дине валале, цунна тӀехьа АллахӀ стигалахь вуй хууш хилар. ТӀаккха Делан Элчано аьлла цуьнга: Ӏад вита и ялх, цхьанна стигалахь волу, цхьанна Ӏибадат де АллахӀан, аса доӀа Ӏамор ду хьуна, цхьа ши доӀа Ӏамор ду хьуна, аьлла цо. فأسلم وعلمه النبي صلى الله عليه وسلم أن يقول, тӀаккха цо бусулба дин тӀе а эцна, ткъа Делан Элчано цуьнга ала Ӏамийна: اللهم ألهمني رشدي وقني شر نفسي, аьлла. Я АллахӀ, суна нийсо хаийта ахь, нийсо суна гайта ахь, وقني شر نفسي, сан дегӀехь долу гӀонех ларве ахь со. ГӀо хӀума дарх, гӀо хӀума леладарх, иштта эцу хӀуманех а сан дегӀо, сан дегӀаца вийни, сайн дакъаза валара, сан дегӀано со дакъаза ваккхарх ларве ахь, иштта. И доӀа, ши доӀа Ӏамийна цунна. Нийсо гайтара, шен дегӀан гӀонах ларвай аьлла. وفيما نقل عن علامات النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه في الكتب المتقدمة أنهم يسجدون بالأرض ويزعمون أن إلههم في السماء. Иштта дӀадахана долу жайнашкахьа, вай ма дийцара, ахӀлул китабо дийцина долу. Жуьгташ хуьлийла уьш, христианаш хуьлийла уьш, цара дийцина долу, шайн жайнашкахь дийцина хилла долу. Делан Элчанан Ӏаламаташ юьйцуш, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан асхьабашийн Ӏаламаташ цара юьйцучехь, церан билгалонаш юьйцучехь, иштта хир бу, иштта хир бу бохуш. Цара юьйцуш хилла и, أنهم يسجدون بالأرض, латта цара сужуд дийр ду, ويزعمون أن إلههم في السماء, тоьшуш хир бу уьш, шайн Дела стигалахь ву аьлла. Масала, бусулба наха сужуд до АллахӀан лаьтта, лаьтта корта а буьллуш. Амма вай тешна ду-кх вай АллахӀа Ӏазза ва Жалла лехахь хилар, Ӏарш тӀехь хилар. Иштта АллахӀан Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалонаш юьйцу, цуьнан сахьабаша билгалонаш юьйцу, иштта цара а дийцина ю. وروى أبو داود في سننه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, иштта Абу Дауд бохуш волу имамо дийцина, Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «إنما بين السماء مسيرة كذا وكذا». Стигалшна юккъахь йолу меттиг иштта ю, оццул ю аьлла, дийцина Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу хьадисангахь. Юха тӀаьхьара аьлла цо оцу хьадисангахь: стигалшна тӀехула, وفوق ذلك العرش, иштта стигалшна тӀехула Ӏарш ду, والله سبحانه فوق ذلك, АллахӀ оцу Ӏарш тӀехь ву аьлла. فهذا وما أشبهه مما أجمع السلف رحمهم الله على نقله وقبوله، ولم يتعرضوا لرده ولا تأويله ولا تشبيهه ولا تمثيله. Иштта хӀара кхидолу дӀадахана долу вай дийцина сифаташ, хӀара сифаташ АллахӀан. Иштта вай салафашийн барт хилла долу. على نقله وقبوله, къобалдар, иштта хьадалор и, ولم يتعرضوا لرده ولا تأويله. Уьш ле ца гӀиртина Делан Элчан хьадисангахь, или АллахӀа Къуръан чохь дийцина долу сифаташна, уьш юхатоха ца гӀиртина уьш. Ле, и таъвил да ца гӀиртина уьш. ولا تشبيهه ولا تمثيله. Или АллахӀа кхечунах, кхечу хӀуманашах цо кхоьллина долу халкъех тарван ца вина цара. Иштта вайна тӀехь ду иза, вай и къобалдар, юхадетта ца гӀерташ и, ле харц долу маьӀнаш ца дохуш, ле кхидолу хӀуманашах тар ца деш и. Ткъа кхидӀа хьадала догӀу Къуръан, хьадисаш дийцинчул тӀаьхьа. سئل الإمام مالك بن أنس رحمه الله فقيل: يا أبا عبد الله، الرحمن على العرش استوى، كيف استوى؟ Имам Малике хаьттина хилла, АллахӀа къинхетам бойла цунах: «ХӀай ӀабдуллахӀан да», хаьттина цуьнга хоттуш волчо, аят далош: «الرحمن على العرش استوى». Къинхетаме верг Ӏарш тӀе дӀанисвелла. «كيف استوى», муха дӀанисвелла, аьлла, хаьттина цуьнга. ТӀаккха имам Малика жоп делла цунна: «فقال: الاستواء غير مجهول. فقال: الاستواء غير مجهول». Истива бохуш долу маьӀна, дӀанисвалар, хьалавалар, غير مجهول. И довзуш ду вайна. И бохург хӀун ду хаьа вайна, ай? Ӏарбийн маттангахь цуьнан маьӀна кхеташ ду-кх вайна. ТӀаккха дӀанисвелла, хьалаваьлла, иштта и маьӀна ду цуьнан. والكيف غير معقول. Амма и муха ду и ша, цуьнан хьакъикъат ша ма-дарра иза тӀаьхьа ца кхуьу вай. ХӀунда аьлча вай хьекъалша шен доза тоьхна ду вай хьекъалшна. Ограниченный ду вай хьекъалша. Иза вай тӀаьхьа ца кхуьу аьлла цо, муха ваьлла АллахӀ, вай тӀаьхьа ца кхуьу вай цунна. والإيمان به واجب, амма вай цунна ийман диллар и важиб ду вай тӀехь аьлла цо. Имам Малика, АллахӀа къинхетам бойла цунах. والسؤال عنه بدعة. И хеттар, муха ваьлла бохуш, и цунна тӀаьхьа гӀертар, и хеттар бидӀат ду аьлла цо. ثم أمر بالرجل فأخرج. Цул тӀаьхьа и стаг араваккха аьлла, и стаг араваккхийтина цо шен мажлисера. Эцу хӀумано хьагойту вайна, вай имамаша, АллахӀа къинхетам бойла церах, вайн дин хьадохьуш хилла болу, къахьегна болу имамаша, эцу хӀуманашций АллахӀан сифаташ хилар, цунций цара ийман дуьллуш хилар. Амма церан кайфият, эцу хӀуманашийн хьакъикъат, цуьнан сущность, и муха ду ша, ша ма-дарра, иза АллахӀе Ӏад дуьтуш хилла цара. Иза АллахӀе Ӏад дуьтуш хилла цара. ХӀунда аьлча вайна ца хаьа и муха ду, и ша и хӀума муха хилла, и хӀума вайна ца хаьа. ТӀаккха Ӏали Худайрса оха шен шархьангахь дуьйцу, ахьлу-сунна вал-джамаӀа, иза АллахӀ лекхахь хилар, Ӏарш тӀехь хилар, и къобалдеш цара хилар, цунца ийман дуьллуш цара хилар, Къуръанций, суннатций сецна и хилар, иджмаӀций, Ӏелам нехан ва имамашийн барт хилла сецна хиларций, والعقل, хьекъалций, والفطرة, АллахӀа вай кхоьллина долу хӀуманций. То есть, цӀена фитрат шен йолуш волу стагана АллахӀа и стигалахь хилар хьагуш хуьлу цунна, билгал хуьлу цунна. Муха? Хийла доӀа дечехьа, АллахӀе шен цхьа бала тӀебеанча, кхин хӀума хилча, доӀа дечехьа, мелла стигала хьалахьоьжуш хуьлу и. Мелла стигала хьалахьоьжуш хуьлу и. АллахӀа шен доӀа жоп лур дац те шен доӀанна? Ша мелла гергара вац те бохуш, хийла доӀанаш дечехьа хьалахьоьжуш кхо стигала. ТӀаккха хийла ахь аьлла жима бере хаьттича, АллахӀ мичахь ву аьлча, лекхахь ву, стигалахь ву, олий хоьтту цара. Иштта хьагойту вайна и цунна. АллахӀа вай кхоьллина, вай кхолламо даже, вай хьекъало и хьагойту вайна АллахӀ лекхахь хилар. Цхьацца болчара АллахӀа массо а меттахь ву бохуш, иштта и хабарш дуьйцу тилла тобанаш. АллахӀа Ӏарш тӀехь ву, лекхахь ву. Амма цунна гуш хилар, цунна Ӏилма, цунна дерриг хӀума хаар, цунна дерриг хӀума хазар, иза массо а метта дӀакхочуш ду цунна. Массо а меттехь долниг и гуш ду цунна. Массо а меттехь долниг и хезаш ду цунна, и хаьаш ду цунна АллахӀана Ӏазза ва Джалла. Цхьанна доӀа деш волчо шолгӀа доӀа деш волчунах юкъа ца воккху и, юкъара ца воккху и. Иштта камил ву и, кхоччуш ву и шен сийлахь йолу цӀерашкахь хаза хилла, уггар хаза хилла йолу шен цӀерашкахь, сийлахь хилла долу лекха долу шен сифаташкахь. Кхоччуш ву и. Вай санна цхьа эшал, сакхтал йолуш вац АллахӀ Ӏазза ва Джалла. АллахӀ кхоччуш ву, массо а хӀуманна ницкъ болуш ву. Иштта вайна тӀехь цунна ийман диллар ду. Юха Ӏали Худайрас дуьйцу шен шархьангахь: وقد نقل الصابوني في كتاب عقيدة أهل الحديث إجماع السلف على إثبات صفة العلو وأن منكر العلو كافر. Имам Сабуни, ШафиӀи мазхӀабехь волуш воккха Ӏелам стаг хилла, цо шен жайнангахь, Ӏакъидат юьйцу жайнангахь шен иджмаӀ салаф хьайъан, вай дӀабахана болу имамашийн барт, единогласное мнение олу цунах, и иджмаӀ хьайъан, и иджмаӀ бусалба динехь далил лоруш ду. Бух лоруш бу иза, довод лоруш бу и бусалба динехь. И иджмаӀ хьайъана цо, АллахӀа лекхахь хилар сацош, и цунна инкарло еш верг керста стаг хилар. И АллахӀ лекхахь вац бохуш волу стаг, иза керстанал хилар. И имам Сабуни, ШафиӀи мазхӀабехь волу воккха Ӏелам стаг ву, АллахӀа къинхетам бойла имамашех, цо и барт шайн Ӏеламнехан барт хьабеана. ТӀаккха сама бохуш долу дошший, стигал бохуш долу дошший маьӀна доккху кхо Ӏали Худайраса шен шархьангахьа. ТӀаккха и сама бохуш долу дошший, стигал бохуш долу дошший ши маьӀна даьккхина вайн дӀабахана болу имамаш, вайн салафаш. Нагахь и сама аьлчахьа, лууш дерг Ӏулув и далахь цунна, бимаӀнал Ӏулув цо бахахьа, лекхахь хилар бахахьа, цунна маьӀна долу АллахӀ лекхахь хилар аьлла. Стигалахь ву аьлча, ай, лекхахь ву боху маьӀна долу цунна. Амма иза АллахӀ стигалахь ву аьлча, цунна лууш дерг и бохучунна, цунна лууш дерг стигалш вай юьйцуш йолу ворхӀ стигала эццехь ву бохуш, и цунна и маьӀна и доккхуш валахь, цунна маьӀна тӀаккха хӀун хуьлу? ويكون المعنى: الله على السماوات فوق عرشه. АллахӀ стигалшна тӀехь ву, эцу шен Ӏарш тӀехь, эцу стигалшна тӀехь долу, и массо а хӀуманийн, Ӏаламийн тхов болу, эцу шен Ӏарш тӀехь ву аьлла маьӀна долу цунна. وكلا معنيين صحيح. Ши маьӀна нийса ду. Иштта, вай ахьлу сунна вал джамаӀа болу Ӏеламнаха цара и ши маьӀна лелош ду.